Mec, t'as intérêt de revenir, hein, sinon je joue les modos. Comment tu reviens ou... Bon mec, bouge tes fesses là, j'ai pas que ça à faire. De quoi, GG? De quoi, merci? Ok, bah t'inquiète pas, dans quelques minutes t'es bonne. Pour ta chaîne YouTube, t'inquiète pas mec. T'inquiète pas, ta chaîne YouTube. T'as intérêt de me rendre mon argent, ouais. Putain, perdre mon temps là. Encore 500 mec, hein. J'ai donné 1000, hein. $1 mec, t'as cru, t'as vraiment cru? Non mec, je m'en fous, hein, tu me dois encore 500 $, hein, et tout est rec, hein. Donc t'as intérêt de me les rendre, hein. Voilà, merci. Bon alors, au revoir. User left your channel. Il a Channel rien dit switched. qu'on taclé. Non.
Mais en fait, j'ai claim pourquoi j'ai C'est qui Jules? En fait, je t'explique, là, t'es dans un channel que t'as créé, donc tout le monde peut venir. J'ai pas de mot de passe. Je sais. Your Et channel mot de was passe. edited. Attends. You were kicked from the channel. Error. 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 Channel switched. Channel switched. Insufficient permissions. Channel switched. Insufficient permissions. Channel created. Channel switched. Plutôt. Et voilà, au moment où tu dis ça, il y a quelqu'un qui est là. Clairement, si c'est toi, je vais t'éclater, mon Non, pote. c'est Jules. Ok, voilà, merci. Et Julien, je ne peux pas lire les messages. Jules, il a dit yo. T'inquiète, je les lis pour toi si Merci. tu veux. Ça fera 2000 balles de l'heure. Heure Minecraftienne, évidemment. Sachant qu'une heure, ça passe en 10 minutes. Non, laisse tomber, c'est pas pour toi. C'est pas lui. Non, mais en plus, par contre, la meuf, elle est grave. Tu vois, comme j'évite de faire des rumeurs, bah, je suis obligé de mentir. Même à mon meilleur pote. Enfin, mon meilleur pote, c'est le seul qui sait la vérité. Ah merde, je suis retourné au spawn. Bon, tu m'expliques ce qu'on fait à la slash farm, n'empêche? Bah, en fait, tu dois juste farmer en tuant des mobs qu'il y a dehors. Waouh, warp. Et ça Euh, rapporte combien d'argent ça? Bah, Beaucoup c'est des apparemment. points, en fait, il faut que tu vendes des objets. Par contre, moi, il faut que j'arrive à suivre Minecraft, plus une conne qui parle. Bon, c'est ma petite amie, elle me fait